Bakundisha BMBC, ndabaramukije. Je tuvugana ni David Ntamakuriro, nkuko musanzwe mubizi ko muri dukurikirana kenshi, barazi ko njeje kuyobora no shirahamwe rya BMBC risanzwe rikora ibijanye no kubaka, guhera ku vyigwa gushika ku nzu. Rero turafise projet turiko turakora ita BMBC Homes 2021 Bujumbura Gahahe. Twarabwiye ko hazoba harimwo ubuhinga bwo guhana amakuru n'amakamera mu mazu, aho aba bantu bamunze bashobora kuvugana bakoresheje amatelefone twasizemwo, turashiramo n'ama internet, tugashiramwo système ya communication interne iteye imbere. Rero twarabateguriye akavideo, si ubwa mbere tuba tubikoze canke ubwa kabiri. Twarateguye akavideo kerekana ko n'ahandi tubikora, igihe bagenzi bacu dukorana bariko baragira test yaho twari tuhejeje kwitunganya mu nzu y'umuntu twubakiye aha i Bujumbura. Bisigura ko rero ibintu vyinshi tubabwira ko tuzokora nivyo. Hariho ibintu vyinshi ngaha mu Burundi usanga tutarakora, tuzi gukora canke kubera ata muntu arabidushinga. Mugabo mu vyo tuzokora muri projet yo mu Gahahe, dusanzwe tubikora, dusanzwe tubikora, si ibintu vyari bishasha. Bisigura ko tuzobikora neza. Murakoze, muheze kano ka video. Iyo mwubatse, mwubake neza na BMBC. Irashobora kubaharosa ubuhinga bwinshi mukeneye, igihe muyizigiye mukaduha umwanya tukayaga ku migambi yanyu. Murakoze. Allo? Uranyumva? Ndabumva 5 kuri 5, nanjye muranyumva? Uyo uriko ni 614, jini ngaha kuri centrale. Ego. Okay rero. Ego. Urashobora guca wimuvinga uje mu kindi cumba kugira ngo tuvugane neza. Sawa. Ego. Sawa, murakoze. Okay, sawa. Iyo twari duhejeje yari 614, iyo ni 602. Okay, ucu verify yuko vyanditse ko nyene ngaho. Ego. Neza cyane, kuko uri kurihweza, uri kuraraba buno buhinga turiko turavuganirako, usanga kenshi dukunze kububona mu bigo usanga bikomakomeye, mugabo no ku mazu y'abantu basanzwe bavyifuza nabonyene turashobora kubibakorera. None wewe wobwira iki abakunzi bacu basanzwe nyene bariko baradukurikirana muri uno mwanya? Ego, muri make nobwira ko ibikorwa by'ishami rya BMBC ari ibikorwa bikomeye cyane. Ni ukuvuga iyo bakoreye igikorwa bagitunganiriza, urashima ku buryo ivyo wari witeze kubona nk'umwimbu usanga wabaye umwimbu urengeje. Canke ababifuza bafite imigambi yo kubaka, babwira yuko atahandi hantu ushobora kwitura muri BMBC, uko bakora igitangaza, ukuri igitangaza cyane. Abantu bose baba bifuza yuko babubakira, bashyiramo ubuhinga bwa none bugeze bwo guhanahana amakuru, abantu bari mu bikorwa bitandukanye, ntihagire ahandi bitura, bashyire BMBC ibatunganirize, ibereke ingene bashike amajyambere neza ku buryo bugezweho. Twebwe rero twama twabibabwiye yuko ibiganiro byose tuba turiko turashikiriza atari amacandya, kubera yuko ntituba turiko turarondera umukate, ahubwo twebwe turi abakozi b'abanyamwuga, dukora akazi tuzi, kandi iminsi yose twama twihatira gushira mu ngiro ivyo tuba twaravuganye n'abakiriya bacu. Rero na mwene aha hantu na wenyene arashima gose, arashima, ndazi nawe urabizi. Cyane rwose. Ego. Rero wewe twariko tuvuganira ku murongo wa 613. Ego. Twavuganiye no ku yindi mirongo myinshi hose, turabona yuko ubu buhinga by'ukuri bwagiyemwo bwitondewe kandi bukoze neza. Rero mbega akandi kabijya wabonye ngahanye, na cane cane kuri ba bantu usanga bifitiye amatelefone canke amalaptop, wabonye ari akahe? Kuvuga yuko iyo umuntu ari gukoresha ibikoresho, kuvuga yuko biroroha cyane, kuko banashima ari umuntu amenye iby'ubuhinga, ashobora gukurikirana ibintu biriko biraba ngaha hari ukoresheje umunyabwonko bafite. Turabashimiye rero, tongera kwibutsa yuko abantu bariko baradukurikirana bashobora kutwitura mu gihe bakeneye kuronka ibintu by'ubuhinga, na cyane cyane no gukurikirana amazu yabo mu gihe boba batari hagufi, eka no n'ibi vya communication nyene entre y'abantu. Ego, urazi ukuntu bideranja iyo umuntu, iyo umumabuja ari mu cumba, ukaza ubona aravuyeyo, avuye nko kuri étage aje kurondera umukozi hanze. Ubuhinga bugezweho bwo guhamagarana, guhanahana amakuru, buri muntu ari mu cyumba ciwe, iyo kuva ku gitanda cyangwa uri mu cyumba uba urimo, ikora kuri telefone izajya ugaca umutelefona. Okay, nanjye ndagushimiye cyane kuba wadufashije kugira ngo dushobore kuvuganira kwa buno buhinga. Ngeze bashimiye. Yego, murakoze. Rero bakunzi bacu, bakunzi b'ishyirahamwe BMBC, turabashimiye cyane kuba mwariko muradukurikirana. Rero tukaba tubasaba ko mwoja ku mbuga zacu zitandukanye nk'uko mubibona, haba kuri WhatsApp mushaka kutuvugisha, canke mushaka kuraba ibyo dukora kuri YouTube, eka no kuri Twitter no kuri website yacu murashobora kuhadusanga, tutibagiye ko mushobora kuturungikira n'amamail nk'uko mubibona ngahanye hariko haradefira. Muzo urashobora guhagarika video nimba ubonye kagiye gose, kugira ngo urabe neza contact zacu ntizigucike, maze utuvugishe tugukorere ibintu bigezweho, kubera yuko ibintu bigezweho si iby'abanyaburaya gusa, na twebwe ngaha iwacu turabishyira mu mazu y'abantu, na cyane cyane ko turi abahinga kandi babigize umwuga, tumaze no kubikora ahantu henshi. Rero iyo mwubatse, mwubake neza hamwe n'ishyirahamwe BMBC.